Lanturang titiang matur ring Iratu Ida Dané sareng sami krama miwah karuman. Swastiastu. Panganjali. Durung titiang matur amatra, lugrayang titiang ngaturang astungkara lantaran antuk panganjali. Om Swastiastu. Kalih banget nyuksemayang. Samaliha titiang sampun ngaturang suksma banget ring para leman sareng sami prasida rawuh. Kawentenan ya iriki. Inggih malih uningayang titiang. Kawentenan iriki ring Désa Adat Patengen, wantah Genah kasor kuring daki. Taler indik genah inggih iriki. Nista pisan tur nyambet banget dekil wiakti. Tan manutin tata lunga. Menawi nénten manut ring arsa, indik panyanggra. Inggih genah. Taler pituduh suksma aturang titiang. Nanging sareng ngamargiang. Sampun titiang marasa bagia, prasida niki ngamargiang indik acarané wenginé sané mangkin. Bulan basa né utami. Maliha ring galah bulan basa sané dahat utama puniki kadagingin antuk pacentokan indik masatua basa Bali. Mangdén tulus uning ring basa basita. Yéning mrasidayang mangda prasida madué manah tulus nglestariang taler mangda uning ring lan basa basita sané manut sesana. Dharma dumaranang sareng. Inggih, saratang pisan kadarmané anggén ngrahayuang jagat. Sang Sadu sirih ketutana. Malih kateleban Ida Sang sampun prasida makardi rahayu, punika patut punikin anggén tetuladan. Tan arta tan kama pidadnya tan yasa. Maliha nénten nyaratang arta brana, boya ja nyaratang kama utawi kasenengan, taler kadi sané ayang Ida, boya ja yasa. Ya sakti satnyana. Dharma raksaka. Mungguing sané anggén gegemet Ida Sang Mapakardi Rahayu, wantah darmané punika kabecikang pisan. Kurang parama santi. Om Santi, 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 Om.